Ada panthong nong puksingo panba palem manong popan thubi ima ngasi koro nong ya afaba nungai ba namit thabum namit ki pagi imagi laisang ase na sana thongi porol maktabu hangjaraga pagi imagi ira thoni thorom tawjage haidina ayaba ya thang lawraga tawjabani do masimakna napari aina khangdaba heitaba thawal tawbada aina ipagi imagi mami tabu namjariba video asida soibalanba yawrabasu imana ipana ngakpiyo matamgi yawol matungina thorokliba mobile amadi ngangnariba saknariba khudingmaksu ipana imana matamgi yawol matungina puthokpirakpani do aduna ipano pokchingo panba amadi ima panthuibi athoiba matik mayaisu taibangda napari namum nasuna sa sangsina khangnanabagi damakta ngasi napari aina namjariba video ase soibalanba ngakpiu ipagi imagi matik mayai tabu malemda yenthokjage hana tawjabani do tawjariba thauram asida mapung phana mai pakna afaba mahaibu phangba ngamnanabagi matik mayai hapiu jai pathojal pinabiu ko aduga ngasi ipagi imagi nasana leitana thamjariba phambala sida ipagi imagi mami tabu nasana thamjarido ipagi imagi saktam tabu chingsinjaraga nasana khurumjabado ngasi thongi porol hangduna imagi ipagi thagol se torok matamda matam kuina dagi ipa imana sayol tawraga yumgi hangoi oina lei haibase napari engon su khanghangi banido adubu ngasidi nasa agi paima pibunung se ipana imana chingsinbiraga puningda yamna nungsiba nungaijaba penjaba ama phawbana maram oraga tung koina ipagi imagi mirela se lei hauna nabagi leipap miyamna khangna nabagi damakta nasana video se namjabani ko soibalan bangakpiu ipana imana phambalda tunglaga ningaidana pothaduna leibado nasana tungi isana isuna yang hauna bagi damakta thamjabani ko aina thamjariba ipagi imagi saktamase ipagi mingkhaina nong pokchingo apanba palem ima gi mingkhaina nong pok panthuibi ima haina kawido aduna kaisu khangjadraba macha aina puning buting na ningjarabadi imana ipana yadaba karisu leite haibagi pandam madugi makhada ngasi nacha aina sanglena sisu kachabani amati loinana ipagini imagini haidana ngamjaba khara khak thamjabani mase ipagi imagi chapchana sure haina kachabanate leitana ipagidi imagidi isai phu amadi thambi daba yade amadi khusu thanglendi thamdaba yade haina thambani aduga ipagi imagi tare senjagi langaini haidana nasana thamjaba tare senjagi chengphuni do loina ngasi ipana imana matam chuppada yumgi hangoi oina sayol tawraga mafam asida sana jaido aduga thabum khudingna lakpada ipana imana mahaki saktam asigi ning mangda chatuna sana duna lerambado macha aina adum thingna jai ngasi thabum namit kamari lena macha oiba hakna thabum namit kamari lena thagol tawga hana tarok matamda ipaga imagna nungaina pothajariba saktam ase miyam su yengminasi hadina nacha aina macha oiba hakna video se namjabani ko aduna ipanong puksingo panbagi sayolda ipagi khusu thanglengi marumda ipana leiriba se yengbiu mayam aduga palem imanong pokpan thuibigi khuya thambalda punsinduna leiriba ase yengbiu pumnamak ningjabada mapu mabu phangbani aduna thawoidaba kanana masibu laina te haina khanbasu yara du lengthore ima se khara mamit mana singe changre ipadi lengduna sum leiri laisang ase taseng namakti ipana pokchingo panbagini haina kachabani adubu ipa leirebadi ima leitaba yade haiduna imagisu mahaki mami thamjabani aduna ima se ikaira mare changsingkhre aduga ipadi thona phana sum leptuna lei macha ega nungsina thagol ase tawmanna nabagi damakta ipagi imagi mamangda aina thamjaba salai teret ki firal gumba karigumba pot khrasu ipana imana sanabada asum inthabire mase aina thagol tawdringagi mangoina na ipagi imagi phambalbu thabum namit kamari na thagol tawdringagi mangoina na sengdok chamthok jage haiduna changlakpa matamda thongi porol maktabu hangba matamda imaga ipagna leiramba phibam ase mapari oiba ai hakna imung manunggi mipum kuding mate yenghanjaba tanatana leipak mayamda su yenghanengduna video ase sum thangrachabani aduna ningjaba haibase thajaba amadi ningjaba haibase khwaidagi athoibani thajaba mafamda lai leibani thajadabudi leite aduna mapu mana sumnasu harido
ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯕꯅꯤ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯄꯨꯒ ꯋꯥ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯖꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯖꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯇꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯦ ꯃꯄꯨꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯃꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯊꯥꯖꯗꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯒꯅꯤ, ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯏꯑꯣꯜ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯆꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯤ. ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯤꯖꯔꯛꯀꯦ.